4. Chciałbym. Ząb? Chciałbym. Ząb? Dąb? Chciał. O kurwa. Chciał. Ry? Brzuch? Zdejmij słuchawki. Chciałbym być. Pysk. Być. Pysk. Być? Być. Wy? Samym. Szy? Samym. Szczelinie? Samym. Być. Sa. Ta? Du? Ta. Da? Ja się czuję, jakbym dochodził. Kurwa. W skarpetkach. Telepita. Ja się poddaję. No to jest tyle. Chcemy wziąć Jobka teraz. Koniec? Tak. Pamiętasz jakieś słowa, które Wszystko padały? odgadłeś. Morda ty.